Qoqqowu Way Biiro sooreessi ledo assinoommo hasaawinni xalala anganni waa tuqisate widoo loonsanni hee'noonni looso hala'ladoreeti kayinse hasaamboommo yaate. Techoonke hasaawinnino addi shiilote widoo qoqqowinkera loonsanni hee'noonni noonke dhukano hattono gorsu latishshi widoo noorichooti haa'ne shinqeemmona. Wedellahono lowo looso kalaqqanno yine hendanni handaari shiilote ledo noorichootina konni widoo isi dhuka ma gari bada dandiinanni? Qoqqowinkera nooha shiilote widoo noo dhuka ki'ne ma gari baddini? Xa noonke dhukino mageeshshiho yaannohunni? Qoqqowinke deerrinni babbaxxitino shiilo nooha ikkinota leellishaarichooti noohu. Tenne xaphooma yinummoha ikkiha ikkiro wo'mu wo'ma assinoyiti guuta xiinxallo hakkoyi deerri nookkiha ikkitino daafira hakkoyi deerrinni gobbate deerrino noohu wossanaminoraati xaphi yiinorichooti ikkiina qoqqobba qoqqobbatenni noo deerri leellano hoogiha ikkiha ikkiro kayinni leellishaarichi noota kuni yineemmo woyte konistiraakishinete widoo loonsayiti shaafu umosi istaandarde agadhinoha la'nummoha ikkiha ikkiro qawanxete raga babbaxxitino konistiraakishinera loosa dandiinanni no. Wole kinnate ra la'nummoha ikkiha ikkirono kinnate jiro no. Xa assinanni hee'noonni konistiraakishinera jajjabba looso loonsayiti konni gari jiro noonketa leellishawo. Woleno Tini culkate widoonni no la'nummoha ikkiha ikkiro no yine adhinanni beltubba leeltawota konni gari la'neemmo. Beteley tenne culkate woyi worqete ledo nooha la'nummoha ikkiha ikkiro konni booni gaangaawi kayise Kuri Bansi Osole qacce widoonni hakkii sae Hookkote mare tini Kebire Mangistete beltene wirri yee kawa Rooreessunna Cirrete qaccera kuni Hamileo lagi Gannaale laga lambe ha'nanni woyte tenne akkawaawera noohu culku shiilo noota leellishaari no. Hatte akkawaawerano babbaxxitino maamarrano hakko deerri loosidha loosu giddo e'inotino nooti no. Kayinni la'nummoha ikkiha ikkiro hakku loosi mageeshshiricho abbiniha ikkiha ikkiro lowoha ikkinoha dikkino. Lamu gari mitte loonsayanna assi'nayi hee'noyi gari zemenaawe ikkinoricho yannittete deerri nooha dikkino. Kuri baadillicho garinnilla kuri meemissinenna bande fushshinanni culka. Hakkoye daafira kuni yinoyi deerrinni afi'nanniha dikkino. Layinkita ise nooti ma qarqaraati yaannoha potenshaale mageeshshite yaannoha umise bandeta ikkituha ikkiha ikkiro hakko deerrinniiti afi'ra dandiinannihu. Mite mite Tsinsoworq yineenna giddo fafo afantaatino hatti maashineretenni loonse anfannite. Xa tini Yedelel Worq yinanni kowiicho Reaani shaafunna babbaxxitino wayi qarqariranna lagaho qaccuwate noo hoshooshantanno hakkuriuu haa'ne hattee qaccera noo umme mannu wolqanni loonsanni loossaatilla tini xa tenne yannara baadillichote woyi bahilaawe loosi loonsanni loossa noohuna tenne La'nummoha ikkiha ikkiro Sidaami giddo nooti albano qoqqowono ikkine hee'neenna xaphooma la'niha ikkiha ikkiro marraju leellishaarichi xaa geeshsha assinoyirichi sajjiina sette kiilo meetire maano kiilogiraame gadama adhinoe abbinoe xaa geeshsha rayi leellishaho yaate marraju leellishahona hakkii sa'nore lowore loonsoyiri leellaari noori dino. Tayixe 2013 maarote diro loonsirichi woyyaawinoricho abbaa gede irkono assinoe eela. Layinkita demo hakkoye calla ikkikki adhinoha dikkote woy baankete shiqishantenni roore higge woxxe gari seerimale gari wolewa qolle haa're harate rayi hala'ladu hakkuyi gari leella. Beteley tini hookkote akkawaawe afi'nanni worqe worqete la'nummoha ikkiha ikkiro woyyaabbinote widoo anfayihunni woyyaabbinota ikkitino daafira kawa Oromiyu widira qolle kawa higge woxxite hakkaa qolle haa'ne ha'nanni huneetaati noohu. Hakku kayi duucha yanna kawaa noota afi'neemmo worqeno shiima ikkitawo gede assinohu mitte anjesera kaima ikkinohu wona yuummo korkaatinni layinkihu konne ikkino daafira tenne qaccerano Hasaawa assine hattee akkawaawera nooha insano uminsa calla afidhuha calla ikkikkinni konne gara abbitoha ikkiha ikkiro shiqishidhanno manni hee'ra noosi. Mittu gamba asse hakkoye gamba asse Beeraawe Baankete shiqisha manni hee'ra dandaa noosi. Kuyi daafira hattoo injono kalanqe niro assinoyi hixamanyonni 15 kiilo giraame ikkitaa geeshshite niro eessa dandiinoyihu. Yawu worqete loosi mangiste loosse woy demmo unte abbitaha ikkikkinni wolootu e'e giddo loosansa abbite abbite jiro kalaqqaaricho ikkino daafira woy demmo ikkado ikkitewo maabarra uurrite hakkoye deerrinni wolqa afidhe hakkoye maashinare afidhe loosse abbitawoha ikkino daafira konne hakkuyi gari xinqisiinse ha'nayiricho ikkino daafira beteley shiilo duucha yannara worqe yita la'neemmo woyte konni deerri saeno gobbateno eo abbitaata ikkitino daafira mangisteno illacha tuggeeti loossaahuna niro hakkeeshsha abbinoommo. Tayixe kayinni federaalete mangisteno xirate assitayi no. Yannase bergix konni arru giddooti duucha loonsayihu hawadu daanno woyte waawubba wo'mitawo daafira tenne xa yedelel worq yineemmota hakkoye deerrinni afi'ra didandiina way aannokki daafira togo way xooqaa ha'raa woyte arro gamba assine hakkuyi gari meemiissina ise xinqinaati fushshinayihuna fushshinoyihu giddo lowoha jawa dikkito. Xa tayixe assinoommo xaa geeshsha noonkeri wode 3 kiilo giraame gadamaatilla xaa geeshsha afi'noommo. Kuni yawo maabarrano hakkoye deerri afi'rate rayino dhukino lowoha dikkino. Layinkita e'awo yinoommo investerooti xa mite sase ikkitino investerootu e'e horonsidhaa yine xirate assine hee'noyiri mitte albanni loossaa keeshshitino konne osolote widoonni kayinni hatte akkawaawera nooha wonanente gede balanxe lowora assinota ikkikki leellirichi la kuni tenne akkawaawera worqe no yaannorichooti ikkina ditteel xinaate assinanni woyte kalaqamaworichi potenshaale hakkeeshshita ikka hooga dandiitanno. Xa noota hattee qarqarira insa tenne delel worq umme baattote giddo rayinni afi'nanni ikkikki akkawaawete noora umme shallow lay tenne baattote iima qarqarara noota afi'ratera assitahu aana lowo geeshshi mirte afi'ra didandiitino. Potenshaaleseno federaaletenni abbine hakkuyi gedensaanni tayixe niri aggamaashe gedensaanni yaate federaalete ledo halamme isi nooti malabbaaho hattee qaccera mayi no yaannohano xiinxallo assate wo'naalloyi. Xaphi yite xa xiinxallonke finalize ikkite federaaleteno daa hoogguha ikkiha ikkiro jiolojikaal servey inistituutete ledo maydinete ministire ledo gamba yineeti tenne kaa'lo insa ledo 3 4 agana adhite xiinxallo assitino hattee qaccubbara noo potenshaale kayinni yinummo geeshshitano hakkiicho dikkitino. Biyaansi kuri jajjabba kaampaane kalaqira dandiitawoti heedhaahu hakkii sae kawa Osolete widira Hookkote widira nooti wossanamino deerri hakkaa woyyaabbinote. Ti'i kayinni baattote giddo maashinete umme fushshinannita ikkitino daafira hatti hattoo dhuka afidhino kaampaanubba loosu giddora e'uha ikkiha ikkirooti tini jiro loosu aana hosate dandiitahona. Kayinni noo deerri maabarra uurrisate, kaajjishate hattee qaccera noo looso loonsanni hee'noommo. Hawaasi quchumira jawu monopolete qooxeessira no Hawaasi addi Hawaasi jawa dikkoteno injo nooha ikkasi kaiminniitina seeda dirrara hallanyootu calla horonsidhanna la'nanni. Konne wedellaho uyinoommo ikko bara haammata maamarra looso kalaqa dandaanno. Borrichu qooxeessirano hatto intino seeda yannara amaddinoreetilla xaa geeshsha konne horonsidhanna la'nannihu. Konne raga marsiisate widoonni ki'ne qoqqowu deerri hadhinanni heedhinoonni doogo mageeshshite yitaate. Layinkihunni Hookkote woradira Imneberedete shiilo jawa no. Kaameellate hogombe fushshinanni dagganna anfayina ise hakkoye hasatto hakkeeshshiti nooha ikkiro mayira konnirano wedellu e'eenna hallanyootu mulla marte bobboqqe adhitanku konneno woxe Kalaqaho ragano mayira diqollayi yitaatina tenne lamenta marsiisse. Hallanyu ledo nooti lamu gari la'neemmota ikkitawo. Mitte already bashsho uyinoyinsa rayinni jajjabba maashinere istaandaardese agadhitewo gari tenne raa qixxeessateno ikkito beteley kuri xaxare qixxeessate babbaxxitewo deerrinni noonsata batinye miileenenni uminsa alba investe assate adhitewo rayinni loosidhawo hallanyu dirijjitubba no. Hatti yawo mangisteteno hakkoye deerri eo uyita hige yawo wo'mu wo'ma konni gari hallanyu loosidhaata hoolle ikkikkinni loosidhaari loosidhanna ti'i kayinni gutuyite kalaqamu jiro gutuyite hakkoyera woluno horonsi'ra dandaa noosi. Hatteera ikkado noonkenso di''ikkadote yaannoricho la'nummoha ikkiha ikkiro konne xa Hawaasi qooxeessira la'neemmo jajjabba kaampaaneno noota marreno la'noommo, mirtensano la'noommo amarrattanni noota. By the way kaayyu loosu kaayyo kalanqeemmo yineemmo woyte hattee jiro giddono duuchu manni hattee giddo loose hee'rahuno no. Hattee loosiisse hattee maashinere mayira hakkuyi deerri noo ta wedellaho hakkuyi deerri kalanqeemmota iillinsheemmo woyte baalankare hakkira higge hadhawo gede reekkisa dandiineemmo. Kayinni xa kuri hallanyuyiri kaasidhiyori wona yineemmo gede raa fushshite calla hirtaata ikkiha ikkiha ikkiro hakku di''ikkawo. Piroosese assite maashinere kaasse jajjabba loosse hakkuyi gedensaanni gimbaataho qixxaabbinota wona yineemmo gede xaxare hakkuyi deerrinni qixxaabbinota istaandaardesete agadhitinota hakkii fultinora loonse ka'neentinni konistiraakshinete horonsi'nannita babbaxxino darga massa dandiinannita kalaqqaho hallanyu industire hakkoye gari uurrisse loossanno maashinere hakkuyi gari uurrisse loossanno uurrinshubba la'nummoha ikkiha ikkiro higgaawe ikkino gari uyinoyinsa rayinniiti loossaahu. Hakku hakkuyi garinniiti hadhaahu. Wolu kayinni kinna calla hakkii fushshe daddale makeennate fushshe hiraahu hakku looso dikkino. Hakkoyeti gargara hasiissaankehu, hoola hasiissaankehu. Jiro hakkoye garinniiti beehama hasiissahu yineemmo woyte insa konni aani jiro adhite wolu garira piroosese indastire wolu garira soorritaawa shiqishshawo daga yanna yannatenni wona yineemmo wedelli yanna yannate maamaru maamaru uurre maamaru uurrinseenna maamara kalanqanna hakkuyi gari wolootu horonsidhinori woxensa suuqidhe wolewa loosidhanna kuni kayi qaxxalinohu hakkuyi gari daa noosi yaanno konsepteeti mitte amada hasiissaankehona konni gari la'nummoha ikkiha ikkiro mitiimma dino yaa di''ikkitino. Batinyewaati hattoorichi kalaqamahu. Mayira adhihu gedensaanni mannu woxu coommille afaa woyte hakka amaxxe keeshshaterichi no. Hakkoye kayi bada hasiissa wona yinayinte gede hoola hasiissa. Xa ninke mite mite sharro assinayi hee'noommoti no Wondo Genneti akkawaawera Borrichu qarqarira. Kuni amadde hakkoye callu bonqissa hirate calla ikkikkinni ise tini noonke jiro umise mageeshshi geeshshaati horonsi'ra dandaa noonkeho yineemmota limite hasiissa. Wo'mu Ximbawa monopoole konne la'neemmo gaari kuni konni kaira dihee'raaho yaate. Gaarranke baalano hakkuyi garii gooffa hadhuha ikkiha ikkiro jironkeno hakkuyi garii gunda ha'nummoha ikkiha ikkiro nechere woyi ደግሞ kalaqama disturb assine hee'noommo yaate. Iseno agara hasiissaanke. Borricha la'nummoha ikkiha ikkiro xa loosama gaara hakkoye la'nummoha ikkiha ikkiro bocamayino gara la'nummoha ikkiha ikkiro kuni gaaru baalaanse agadhino gari horonsi'neemmo raano limite assa hoongummoha ikkiha ikkiro kawii calla gurreemmoha ikkiha ikkiro kalaqamu kuni goofara taarikaawe dargino konni gari goofara dandaanno bada hasiissa. Kuri kuri qaxxayinnetuno loosa hasiissaricho ikkino daafira kuri wona kayisatto gede injonsa kalanqa wona potenshaale yinanniti mayi noonke yinayiricho hakkuyi gari xiinxallo xaphi assina ha'nanni woyte kuni hasiisawo kageeshshi kageeshshiraati even delineete assa hasiissa mamii mageeshshaati haa'ne ha'ra hasiissawo yaannoricho konne loosa shiilote aana loonsarichi jawu loosi noota leellishaari no. Kayinni tenne giddo hee'nenni loosu kaayyo kalaqa hasiissaanke yineemmoti jawa zarfe iseeti wona yineemmo gede. Tenne Ibneberedete ledo noo haja tini industirete shiqqawo rayi ledo noota minaalbaat Emine beredete hakkoye deerrinni higge woxxete shiqqaata anera rayi dinoena yaw wona yinummonte gede xiinxallo assine kuri shiilote rawubbanke bande digundoommo. Anyhow kunirichi kayi higge woxxete shiqa nooricho dikkino, higgaawe ikkino garinniiti maabara addaraajja'ne kowiicho industire adhitaata dikkote kalanqe hakkuyi garinniiti shiqisha hasiissaahona minaalbaate hakko nooricho la'ne ka'neentinni biddi assinanniha ikkaati yee adheemmo ane mashalaqqe no. Gorsu widoo nooricho isi hanni xa hee'noommo deerri mageeshshiho yaannoha yaw gobboomu deerrino sagalete umo dandaate assineemmo sharro giddo gorsu qaraho yineeti illacha tunge loonsanni hee'noonnihuna xa konne yaw qoqqowinkerano iso jawa gorsu looso loosa hoongummoro dhukinke hakkeeshshano assa hooginkero shiimmaadda loosate hananfe xa assinanni hee'noonnirichi maati? Mootimma illacha tuggino handaara ikkasiiti la'neemmo. Konni ledo amadiinse la'nummoha ikkiha ikkiro pirojekitubba ninkewano wona xalalu wayira kayisummonte gede niro dangummo woyte amadante noo pirojekitubba mite mite galo pirojekitubba, keeshshitino pirojekitubba, loosu giddora e'inokki pirojekitubba noota insa balanxe ka'neentinni gudate widira ha'no yaannoricho amande loonse ise giddo la'nummoha ikkiha ikkiro mitte Namichu pirojekite Booni giddo Bansa Reewo pirojekite, Arooreessaho marro Mororaachu pirojekite alba seeda yannara loosise hanafame 90 diri aleenni keeshshitinote kuri Bansa la'nummoha ikkiha ikkiro Reewo pirojekite seeda yanna keeshshitinote. Raachu pirojekiteno betamesaasay kuri kuri Galalchu pirojekite konne boona tenne gammoojjitte qaccera kawa Awaayye hinge ha'nanni akkawaawera nooho. Daga noonsa baatto horonsi'rate lagu giddonsa ha'ra gorsu kayinni hakkuyi deerrinni hala'linokkiha ikkinokki daafira tenne tenne akkawaawera jammarroyiri gudate loosooti loonsoonniro tenne jajjabba pirojekitubba no hattono sa'e sa'e babbaxxitino gari mitiimma xaaddinonsa pirojekitubbano badate loosooti loonsoyihuna niro kayinni jawa loonsaa keeshshinoommo xiinxallote loosono loonsaa keeshshinoommo. Niro lamalu woradi giddo tenne dhuka badate masinote mayi ikkawo injo noonso dino yaanno looso loosate federaalete ledo tini federaalete konistiraakishinetenna diizayinete interpirayze noote ledo issa ledo wule e'ne tenne wonaneemmonte gede gammoojjittete Hawaasi kayinse Borrichu, Daraaro, Lokka Abbaayu, mare daarra iilla geeshsha Aletta Cuukko manoonke yaanno looso baddawo gede niro wuleeti e'noommo sette miiliyeene birri gedemi. Hakku loosi xa tayixeeti daye mucci yiinohu niro almost layina sase persente gedema looseeti loosameeti galeehu jawa xiinxallooti assinannihu yawo. Noorichi mayinniiti isi ise tenne afi'nummoha ikkiha ikkiro kofo konfeetinso waa darreetinso maati yaanno gamba assinanni xeenu xoonu lolahi gamba assineetinso hiissineeti yaanno kuni bada hasiissaa daafira tenne konne looso xiinxallote looso loosiinsaati niro wona yuummota no pirojekitubba gumulate widira hinge ha'ne loonsaa keeshshinoommo. Tayxeno demmo hattee xaphi assate loosira amaalaanote wolewano tittirshu xinaateno assinaati keeshshinohu. Niro loonsoyi xinaatubba gooffeenna xa tayxe konistiraakshiinete woy demmo gimbaatu giddora ijaarsaho e'ne hee'noommo loossano. Harancho yanna giddono loosu loosate hashsha barra loosa hasiissanno. Mayira daggino yanna no harancho ikkitokkiha ikkiro woxe tenne jiro tenne qoqqowinke gede horonsira hasiissanke. Hakkoye daafira loosinke hakkuyi deerri ikka noosi. Federaalete mootimmayi loosantinoti Gidaawo kofatto no. Layinki tenne kofatto muli yanna dagate riqiwamaano amaale mini miilla dagge harunso assitu yannara Oromiyu widiidi goofino, ninke widiidi jeefammokki gedeeti kayissinohu. Hakkuyi aanano loonsi woyteno Oromiyu ragaa daga horonsiraano assa fayyimmate Xaawi gatikki loonse Sidaamu widoo kayi mixote giddo nafa amandoyikki gedeeti kayisse hadhinohuna konni ma gari kalaqami ki'ne balaxxine harunso dassitini? Layinkihunni Awulokka Abbaawi woradira Abbaawi gaangaawi Bilaatte wayi hakko qooxeessira daga rosichu gari konni Bilaatte laga gorsa loosidhona hawado hawado wayi doogose agure fule dagano qae jajjahuna keeshshihunni gorsa loonsiro konne qarrano tirawo dagano loosidhawo yinayirichooti kayinsoyihuna tenne lame hajo haransite mittu lamu giddo dawaratto. Pirojekite kaimase la'neemmo woyte hattee yannara nooha latisa dandiitanno baatto iillisha dandiitanno deerrinniitinso hiittooti yiniha ikkiha ikkiro hakko deerri dikkino. Lame bixxille onte kiilo meetire callaati hakkawaro diizayne assinoyihu umi yannara. Hattee assinoyiti dagge gattino shiima walladhe daggawo giddo higge. Xa tenne yannara mittu hallanyichi amadino dargira qarqara nooha latisate geeshshi dargaati hattee yannara diizaynete giddora e'ino. Hakkuyi gedensaanni hatti baatto hala'lado baatto onte kume hektaare aleenni ikkitanno baattooti hakkiicho noohuna tenne latisa dandaate waanna kaanaale loonse abbinayihu konni deerri calla dikkinona yaannohunni tonne kiilo meetire layinkita ledote loosooti uyinoyihu. Axeqaalay tonaa sasete kiilo meetire gadamaati xaphoomunni dizayine loonseenna loosu giddora e'eona. Tini loossa loosantanni heedheenna dangummo gedensaanni tini albaa noose histireeti. Kuri loossa dirrineno la'noommo nirono. Baalahafteno hatte akkawaawera loossanni noo hallanyu loosi investimentete loosi no. Dagateno hatte akkawaawera yawo wolu gari horo afidhinorichi noori dino daga saadansa ce'e hee'rawo mannaati doye mare galawo mannaati ka'a woyte arru bati'rawo woyte agure fule ka'a woyte hige saadasi allaa'le hee'rawo. Kayi kuni mannino ma ikka noosi hakkiicho loosi're galate injo kalaqama noose, masinono horonsi'ra gede assa noose. Hakkoye daafira alaamise balanxe ka'nohu konni garinniiti ise kaimese wedellaho looso kaayyo looso loosu kaayyo kalaqatenna arso adderate akkawaawera noota loosidhe galtawo dagano irshu piraktise heedhansa gede assateeti umo kaimu bashshu xintase la'neemmo woyteno. Hakkuyi gedensaanni yawo investimenteteno darga uyinoyi babbaxxewo gari hakkiicho amadaminohu no. Kayi hakkuyi gobbaano baattono dilattino. Investimenteteno amadantino baatto hakkeeshshi rayi wo'mu wo'ma yinayita dikkitino. Wossanamino mannaatilla loosu giddora einohu. Wayi widira hinge dangummo woyte hatti pirojekite ka'aa loosante gooffu woyte tenne lame bixxille onte kiilo meetire kawaa nootano loossino. Ka'aanni shoole kiilo meetire aleeti Oromiyu rayi loonsoyihu. Loonsoyiti kayinni looso loossaata dikkite wone yinanni gede tecemmaari loosooti uyinoyihu. Tonaa sase kiilo meetireeti loosama hasiisaase. Konne loosira giddora e'ne yaa marre towaanteemmo woyte maati qarru yineemmo woyte hatte yannara kalaqaminohu kontiraakterichu ledo noorichi gimbaatu udiinni beteley simintote ledo noo mitiimma niri yannara xiiwa didandiino. Lowo raati badhera gatissinohu. Hakkoyeno ikke hee'reenna kuri mulate bushsha bushshu looso loosate looso loossaati keeshshitinohu. Wossanantino saate gedensaanni demmo gobbate deerrino tini konistiraakshiinete rayi aana noo mitiimma mangisteno la'u gedensaanni kaampaanetennino babbaxxitino siminto shiqishshanno uurrinshubbannino tenne siminto afidhanno gedeeti assinoehu. Hakkuyi gedensaanni loosu giddora e'e nirono loossa sa'ino. Tayixe almost xa loossanni noo deerrira lamalayina lame persente gedemaati xa loosu iille noohu Gidaawonnihu. Wayi yinanni gari alba xa gudate noo mitiimmano lendeenna qarru ikkinosi yineenna kontiraakterichaho Tenne abbini woyte maanno yanna uyinisi woyte daanno agani giddo sajjuu geeshsha gudaa yineeti uyinoehu. Xa kayi loosamino loosinni almost sette kiilomeetire gedama gudaa yineeti xa axeqaalay hende hee'noommo. Bushshu looso loose gudino. Wolu loossa kayinni yiinoyi fixnetenni ha'rate wona yineemmorichi mereero tangacaggaca kontiraakterete performance umise raa afidhinote. Hakkuyi aana kuri babbaxxino gari hendoyikkiri tini kiroosingete wayi sa'aahu mannu aana sa'aahu dildiyyubba kuri kuri loonsayiri duuchareeti istiraakchere noohu te honse istiraakchere geeshshaati noohuna hattee xa ise loosse gudate wo'naaltino. Wole kayi xa simintotenna rayi qarri hoogiha ikkiha ikkiro harancho yanna giddo gudara dandaanno yinanni hedooti noohu. Woxe yawo federaalete deerrii baantayi harunso kayi wona yinanninte gede meessi widoono hasiissaaricho assa hasiissaare assa hasiissanno. Tenne kayi dagate hasattonna dagate wole xintu latishsha hattee akkawaawera aate ledo la'nohunni ninkeno dangummo gedensaa la'noommo. Widoo afidhinorichi kawaanni mayira hoogi yaannoricho xa'mono kayinsoommo. Borreessinoommono xa'minoommono. Insano dee'ni yaate ikkikkinni kuni loosi dikonni deerri calla uurraho. Layinki miraafe loonsaraati. Tini tini umi waanna kaanaaleetinana layinkitino sayikkitino gana loonsayiti. Kaampe loonsayi woxxaate hakkiicho e'e ka'eentini loossawo rayira. Tenne loonsayi woyte infrastructure ledo loosa hasiissa. Wayi hasiisa, caabbichu hasiisa hakkiicho gale loosa galte loossawo woxxaatira jemere. Hakkoye daafira tenne giddono hedote giddo worrayi gede ninkeno xa'mine harunso assinanni hee'noommo daafira ditenne miraafera calla goofaana alba kayinni dixa'minoyi. Wodiidi Wodiidi dagoomi tenne raa ei woyte tenne xa'mo dishiqishino. Ninke kayi dange konni raa la'nummo gedensaanni immediately mitte xa'mo daga hakkiicho nooti maa horonsidhanno? Wayi dinonsa, galtaawi dinonsa, rosu mini dinonsa, saadate hakime kilinike dino. Kuni akkawaawe tenne akkawaawera hasiisawo. Konni daafira tini xa'mono shiqano yine niro alba sai paarlaami yannarano uurrinshate komite macarrashinsara kawira daggu yannarano tenne haja insa ledono hasaambe shiqishi'ne masirabeetahono hatte yannara wayi masinotenna enerjete ministereeti ikke noohu hatte yannarano shiqinshe massine tenne insarano iillinshe xaano harunsoote assinanni hee'noommo. Abbayu gaangaawi widoonni nooti garaho wona kayisattoti Hattee gobba gorsu widira wona yineemmo wolqa ba'aata gamba gamba assine konfeenna hee'reenna way kuni daadaa daanna horonsi'niha ikkiha ikkiro jawa hattee baatto woroo noota gorsu horonsi'ra dandiinanni garaho. Kay mittenge dandiinayya mittenge assa hoogara dandiinanni. Xiinxallo harinsaati hee'noonni. Tayxeta federaale umise xiinxallo assitaa gede ise pirojekitete giddo amadiinsoommo. Federaalete deerrinni amaalaano uminsano dirrite Bilaatte way kofame kae daye dirraawa kowiicho dagate horo aanni ha'ra noosi yaannoricho hakkuy hakkuy gari amande xiinxallote looso loonsaraati hee'noyihu. Duucha yanna Bilaatte daanno woyte fule tansae fule hatte qarqarrara nooha dagate loosidhinoha assidhinoha jajja saadansa hakkuy gari goddaasa leellaa daafira ise yannate gargarate loosi loosate tenne SDG pirojekte giddo mitte iseeti. Xa tenne yannara wayi wodiidi wayi loosi konistiraakshinera insara looso sayinseeti hee'noommohu. Xa xa'minoommo woxi daanno woyte tini pirojekteno ledo noota ikkitino daafira yannate geeshsha konfe mare Abbaaya eao gede assate looso loosate yannate geeshshira hakkuyi garinni gargarate looso loosateeti wo'naallanni hee'noommohu. Ayirradda aatanonke harunsitinanni keeshshitiniti Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Wayi Shiilotenna Wolqate Biiro Sooreessi Kalaa Wubsheeti Tsaggayehu ledo assinoommo hasaawaati. Hasaawinke sase guulchu hajo aanaati hasaamboommohu. Xalala anganniwa iillishate widoonni shiilote noonke dhuka hattono konne dhuka loosu giddora eessate widoo nooricho hattono gorsu ma deerra hee'noommo yaannohaati halashshine hasaamboommohu. Hasaawinke haammata rosicho ki'nerano huluullo ikkanna keeshshinoricho dawaro afidhino yineeti hendeemmohu. Dagganno yannara wole qixxaawoyi xaandammo geeshsha keerunni.